Уӕрӕсейы ӕхсӕнадон палатӕйы эксперттӕ бабӕрӕг кодтой республикӕйы спортивон скъолаты. Базонгӕ сты, цы фарстатӕ сӕ тыхсын кӕнынц, уыдонимӕ. Балцы сӕйраг нысан – рӕзгӕ фӕлтӕрӕй спортыл ӕнувыд чи у, уыдонӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ саразын ацы къабазы хи фӕлварынӕн. Афтӕмӕй фылдӕр кӕндзысты олимпаг чемпионтӕ дӕр. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Дзӕдзойты Фатимӕ. Ӕхсӕнадон кусджытӕ фыццаг бабӕрӕг кодтой Андиаты Сосланы номыл уӕгъдибар хъӕбысхӕсты спортивон скъола. Ӕркастысты, ӕрыгон спортсментӕ сӕ уӕлӕдарӕс кӕм фӕивынц, уыцы бынӕттӕм. Аныхас кодтой тренертимӕ. Нӕ республикӕ цӕттӕ кӕны дунеон ӕмвӕзады спортсменты ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ахсджиаг у, цӕмӕй суинаг чемпионтӕн хъӕбысхӕстӕй архайынӕн уа ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ. Дарддӕр фехтованийы спортивон скъола. Ардыгӕй йӕ ӕнтыстыты фӕндаг райдыдта Санаты Аидӕ. Ацы спорты хуыз нӕ республикӕйы цӕрджытӕн у уарзон. Фӕлӕ ӕрыгон спортсментӕ уӕлахизтӕм сӕхи цы уавӕрты цӕттӕ кӕнынц, уыдон сты хуыздӕрхъуаг. Скъола 30 азӕй фылдӕр цалцӕггонд нӕ уыд. Уымӕй уӕлдай хъӕуы раивын ӕппӕт спортивон кусӕнгӕрзтӕ. Дорожки, они очень устарели. Дугъы фӕндӕгтӕ нал бӕззынц, куы скъуынгӕ кӕнынц, куы бынтондӕр асӕттынц, сывӕллӕтты та ӕппыныдзух хъӕуы тренировкӕ кӕнын ӕмӕ сын нал фаг кӕнынц, рады лӕууын дӕр сӕ бахъӕуы. Мӕнмӕ гӕсгӕ скъола хъӕуы сифтонг кӕнын нырыккон техникӕйӕ. Ӕвӕстиатӕй хъӕуы бацархайын скъолайы уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныныл, самал кӕнын ног фӕндӕгтӕ. Дзӕуджыхъӕуы форум сообществойы фӕлгӕты уыдзӕн фембӕлд. Ӕрдзурдзысты дзы ӕхсӕнадон куыстуӕтты ӕмгуыстады фарстатыл. Уымӕй уӕлдай ма ахуырад ӕмӕ спорты къабазы цавӕр проекттӕй спайда кӕнӕн ис, ууыл. Необходимо будет за год. Афӕдзы дӕргъы нӕ бахъӕудзӕн 300 нормативон барадон актӕй фылдӕр баивын, кӕнӕ та ногӕй саразын. Уый стыр куыст у. Ӕрыгон спортсменты ӕмӕ сӕ тренерты ма бахъыгдаргӕйӕ уыцы куыст куыд бакӕнӕм, уый сбӕлвырд кӕндзыстӕм фембӕлды. Специалисты сӕйраг нысан у спорты къабазы куыст фенцондӕр кӕнын. Уый фӕрцы та къухы бафтдзӕн фылдӕр спортсментӕ бацӕттӕ кӕнын олимпаг хъӕзтытӕм. Дзӕцъойты Фатимӕ, Дзапарты Георги, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.